Hare Krishna, touzour dan Krishna Balram Mandir, bon akey, nou ena tre gran plezir pou akeyir zot dan nou lakwizinn Manzon Veg. Azordi nou lekip Manzon Veg, nou pe prezant zot enn nouvo reset ki nou apel sa soufle ariko. Epi, biensir, nou ena karot osi ladan. Epi, pou fer li vinn enn tipe opilan, sa li opsionel, si zot ole met enn tigrin panir ladan, zot kapav mete. Nou pou ena panir osi ladan. Biensir, ki nou ena ladan? Biensir, nou ena soufle mem, nou ena ariko, sirtou nou ariko nou plante dan nou lakour mem. E li bio, pena okenn insektisid, ni disel, nanye, li natirel. Epi nou ena karot, epi nou ena nou zepis swivan ki nou ena, nou ena lagrin kotomili an poud, peti lani an poud, gro lani an poud, safran an poud, piman an poud, epi garam masala, li an poud mem, e zinzam kraze. Epi mo ena koko, ou pou trouve koko, mo'nn kraz li, mo'nn fer li kouma nou kraze pou fer enn satini koko koumsa. Biensir, pena okenn zepis ladan. Nou nek inn kraz koko la, kapav gagn enn koko inpe, pa tro dir, tann mem, zot kapav kraz li, fer li vinn enn lapat koumsa. E plis, nou ena enn ti lapat tamarin, nou pou deley li ar delo, delwil, e la, pou nou met inpe delo, nou pou blansi li avan. Nou met nou delo bwi. Right? Nou delo pe bwi touzour. Anmemtan, nou atak nou soufle avan. La, nou pran nou soufle. Ou trouve mo soufle, mo'nn fini met li tranpe dan delo disel. On va dir, mo'nn netway li. Parfwa, res ti bebet ladan, li kapav sorti. Mo'nn netway li, mo'nn met li tranpe bien, mo'nn netway li bien. La, aster, pena traka, mo nek tire, mo nek koupe. Mo nek koup li koumsa. Normalman, nou koup li inpe gro-gro, nou pe blansi li, parski kan ou pe manze, pa li vinn, on va dir, kraze, li vinn tou, pa pe kone, pa ou pe manz soufle, sipa ou pe manz pomdeter. Me la non, ou kapav triye, ou gete, ou swazir dan ou lasiet ki ou anvi manze. Kan li pas, on va dir, anba ou ledan, ou pe kone ou pe manz soufle. E swiv sa bien, gete kouma mo pe fer, e pran not. Bien inportan zot pran not, e kan zot inn pran not, al seye sa ki zot pe etidie, nou pe montre zot bann reset la, al sey li. Pa zis gard li lor zot papie, zot pou bliye li, ler ariv ler pou zot kwi, zot pou oubliye li. Tandi kan zot al sey li enn tigin, li pou reste ar zot. Vwala, tou inn pare, li bien bon. La, nou les nou delo pe bwi. Les nou delo bien mizote. La, mo'nn fini koup mo soufle. Aster mo kas-kas mo ariko. Ariko la, nou kas-kas li koumsa. Ariko tann, kase pak-pak, diaou. Get sa. E sa osi enn bon soz, si kan nou aste legim, nou bizin kone ki nou pe aste. Pa aste ninport ki zafer, aste legim, bon legim. Moris pe gagn zoli legim mintnan. Biensir, get ki longer, li bizin enn tipe long-long, pa peti-peti. Vwala, sa li inn korek. La, mo pran mo soufle, get mo soufle inn fini netwaye tou, e nou delo pe bwi, mo pran enn bon pogne disel, mo met ladan. Met enn bon pogne disel ladan, dan delo la, epi nou pran nou soufle, nou met ladan. Vwala. Nou bouyant li. La, nou ena nou karot osi. Nou kapav koup nou karot an long koumsa. Nou pran ti pasians, nou koup nou legim. Vwala. Karot la, nou koup li koumsa. La, nou get enn kout kot li arive. La, nou les li bwi. Nou les li bwi enn tigin. Nou pa les li tro kwi, fer li kraze net. Li bizin kram-kram. Nou atann li vinn lor enn ti staz, on va dir, kan nou pe pez li, li ankor enn tipe dir, nou les li enn tipe ankor. E touzour kan nou trap enn soufle, nou peze, right? Nou touzour pez li kot enn baton, kot nou pou kapav konpran li. Pa pez zis sa fler-fler la, fler-fler la normal, kouma ou trape, pou kase, pou kraze. Pez kot baton la, kot gro baton la, dir, ou pou trouv, kan ou trape, ou pou fini kone si li'nn kwi. Kan ou legim fini blansi, li bien fasil. Biensir, kan nou fini, nou pe blansi enn legim koumsa, nou pran inpe delo. Mem ki nou pran inpe delo, la mo pran delo ordiner mem, me parski la mo trouve pe fer fre-fre, delo la li deza fre mem. Sinon, ou kapav met glason osi ladan, sinon ou kapav met delo glase osi ladan. Pli delo la li pli glase, li bon mem. La mo krwar linn fini pare, biensir, la nou tir li. Vwala. Pare top net la. Aster li bon, nou met li dan dilo fre direk. La aster, nou met nou ariko dan mem delo mem. Ay. Nou met nou ariko, epi nou met nou karot. Karot ek ariko, li preske pran mem letan pou li kwi. La, linn fini met li dan delo fre la, nou tir li ladan. Tir li, nou met li akote. Vwala. E sa la, li pou pran enn tigit pli lontan, li kapav pran 2 ou 3 minit. Dan 2, 3 minit, nou vinn chek li kot li arive. E vwala, nou gagn nou 2, 3 minit, nou chek nou ariko avek nou karot kot linn arive. Biensir, linn fini kwi li. E la, nou get enn kout, nou kapav trap enn. Top net. Ankor osi, top net. E biensir, get sa, li so pou nou kapav trap li, ou va dire, mo kapav trap li koumsa. Ki nou fer? Nou mouy nou lame dan delo fre, nou met nou lame dan delo fre, nou lame mouy mouye mem, nou kapav trap li, nou kapav tenir sa enn tipe sa saler la. La nou pran li, nou met li dan delo fre mem. Parey. Vwala, sa inn pare. La nou tir sa, nou met enn kote. Ay. La ou trouve linn fre, nou tir li. Les li degoute. La nou met li ansam ek soufler la. Li pou al mem landrwa sa. Mem destinasion. La ou pou trouve, get sa, sa karot la, ou pou trouve, gete, linn res so kouler, enn zoli kouler, kouler oranz mem. So kouler inn reste, e ariko la, ou gete, li bien ver, e sa soufler la osi, linn res so kouler natirel. Savedir tou so benefis inn res andan ladan mem la. Nou pena pou gagn traka, nou pou gagn tou ladan la. Aster, san tarde, nou al met nou marmit sofe. An atandan ki nou marmit pe sofe, la ki nou fer, nou ena nou bann zepis nou pou prepare la. Premie, mo deley mo tamarin. Mo met inpe delo dan mo tamarin, nou deley li. Parski tamarin la, li ena so bann lagrin tou ladan. Right, inn bon li. Lerla nou tir lagrin la koumsa, nou kapav pez li. La nou ena nou zepis, kouma lagrin kotomili an poud, lagrin tilani an poud, nou ena gro lani an poud, safran, piman. Vwala. Nou met enn tipe delo ladan. Nou deley li. Vwala. Siper. Deley li koumsa. Epi nou met nou delwil dan marmit. Touzour delwil bien tiginn. Pa met boukou delwil, bien tiginn. Kontrole lor delwil. Nou met zinzam. Nou les nou zinzam rousi. Biensir, mo pa les marmit la sofe net, kan nou met enn zepis ladan, li koumans bril, li koumans, les li avek so nez. Aster, li opsionel, si zot oule met enn piman ladan, zot kapav met enn piman. Kouma mo dir, nou deza ena enn tipe lapoud piman. Lapoud piman la, nou pa met li, ou va dir, pou li fer li vinn for, non. Zis pou li gagn enn ti gou pikan, li donn ou lapeti pou manze e li gagn enn ti taste, li gagn enn bon gou. La nou pran nou mix ki nou fer la. Deley li bien, nou vid li ladan. Siper. E plis nou ena nou koko. Nou lapat koko, nou met li ladan. Zoli, terib. Enn extra gravy. E sa koko la, li, ler ou pe manze, li donn enn zoli taste, enn bon taste terib, enn bon gou. Nou met nou tamarin. Garam masala. E garam masala la, kan ou mete, li donn so saver enn tipe plis, parfin extra. La, nou met nou disel. E la, nou kouver li. Dan 2, 3 minit, nou vinn chek li kot li arive. Wi. Siper. So parfin siper. Bien bon. La, sa nou vid nou legim ladan. Nou kapav met nou panir osi. E panir la, li opsionel, si zot ole met li, zot met li, si zot pa le mete, pa de problem. Li roule mem. Vwala. La, nou tegn nou dife. Vwala, nou melanz li. Siper. Ki ou pe dir ou? Pli zoli ki sa, gate la. Vwala, nou kari linn pare. Aster nou prezant li dan nou lasiet. E vwala. Siper. Ou gete mem kan ou pou manze, li kram-kram e li bien, e apre li bien nourisan, li bien konsistan tou. E sa ou akonpagn li avek diri, chapati, dipin, tou li roule mem. E si ou met diri ankor, ou met enn ti dal akote ankor, mo pe dir ou top net. Al seye. Choufleur e karot a la nwa de koko. Bann ingredian: enn choufleur, enn karot, 250 gram ariko, de tas panir koupe an kib, enn tas koko kraze, enn kwiyer a bous lapoud tilani, enn kwiyer a bous lapoud lagrin kotomili, enn kwiyer a bous lani, enn kwiyer a kafe lapoud safran, enn kwiyer a bous zinzanm rape, enn kwiyer kafe lapoud pima, enn kwiyer kafe lapoud garam masala, enn kwiyer kafe pilp tamarin, disel, de kwiyer a bous delwil. Vwala, apre ki nou reset inn fini, soufler ariko, me mintnan nou al fer enn ti deser. E deser ki nou pe al fer kom deser, nou al fer enn poudinn kalbas. Biensir, nou kalbas, noumem nou plante sa. E la ki nou pe al fer ar sa, nou pou fer enn poudinn avek li. Se sa ki nou kapav dir li an Indi osi, enn halwa kalbas. E pli a la morisienn, pou tou konprann, nou met so nom poudinn kalbas. E ki ena ladan? Ena kalbas mem, ena dile, diber, disik, elaiti, pistasio avek badam. Biensir, pistasio la, si zot trouve inpe mizer, mizer pou gagn li, zot kapav met zis badam tousel, pena problem, li roule mem sa. Me get kouma fer li, bien fasil. Nou gagn nou kalbas, right, nou kalbas, top net. La nou kapav koup li an de. Nou pran zis enn ti bout ladan. Vwala. Nou pran enn ti bout ladan, nou plis li. E vwala, nou kalbas linn pare. Nou kapav koup li an de osi. Li an de koumsa, nou ouver li. Right. Epi nou gagn nou ti rap, nou gagn enn bol. E sa ki mo kapav fer, mo kapav gagn ti latwal. Nou gagn ti latwal absorban. Nou met ladan, nou rap li ladan. Zot koup li enn groser ki zot lame kapav trape, ki zot kapav rap li. Fasil pou zot rap li. Touzour kan nou pe rap li, nou rap li dan larap la kote gro, pa kote peti. Rap li kote gro la. Siper net. Vwala, la nou'nn gagn nou kantite, nou'nn ase. Biensir, mo pa rap sa bann lagrin la, tousala, me zis sa, nou'nn gagn ase. E sa, sa ki reste la, nou pa zet li. Nou kapav ramas li, sa nou kapav met li dan kari, nou kapav fer kiksoz, met li dan dal tou. La, nou'nn fini rap li. E biensir, zordi mo'nn fer sa avek kalbas, nou kapav fer sa avek betrav, nou kapav fer sa avek karot osi. Li pou bon mem. E mwa, mo'nn swazir betrav, sa, mo'nn swazir kalbas pou mo fer sa. La, nou trap li koumsa, nou pers li inpe. Pers li. Vwala, pers li bien. La, nou fini perse bien. E sa zi la osi, li bien bon, zot kapav bwar li, e sirtou bann dimoun diabetik, li bon, li pou ed zot dan zot lasante. Bien sek. Trouve la, nou'nn fini pe tir so bann zi ladan. Vwala, aster ki nou pou fer, nou'nn fini rap li, sa nou travay, on va dire, koumsi dir enn gran travay inn fini la. La nou al fer enn lot ti travay. Nou al met nou dile bouyi. Nou sof nou pwalon, zot ole met li dan enn deksi, dan enn karay, marmit, ninport kwa. Lerla nou met sa dile la ladan. La nou les nou dile bouyi. La nou atann nou dile bouyi, li pou pran enn 2, 3 minit pou li monte. Dan 2, 3 minit nou vinn chek li enn kout. E vwala, zot trouve la, mo pe les li kwi, mo pe tourn, tourn li. Li bizin, on va dire, redwir enn tigit. La, sa kalite dile la ki nou bizin ena. On va dire, dile la, li bouyi, li vinn enn tipe epe. Nou bizin servi sa dile la. La, li'nn preske pare. Nou get li la, li pou les li bouyi enn tigit la, gete kan li pe mizote, li pa pou tonbe. Nou bizin touzour lor ti dife, les li bouyi. Mintnan nou tir li. Nou tegn nou dife. Nou tir li, nou rezerv li. Nou gard li dan enn ti bol par la. Nou kapav vid li dan enn bol, nou gard li. Vwala. Vwala. Sa bann ti lakrem la osi, li inportan ladan. Nou kapav servi mem resipian. Nou kwi nou kalbas mintnan. Nou met enn tipe diber ladan. Diber la fonn. Epi nou met nou kalbas. Nou tourne. Touzour nou vir, vir li, nou les li kwi inpe. On va dire enn 5 minit koumsa, les li kwi. Dan 5 minit, nou kontign tourn, tourn li. Vwala, la nou les li kwi, nou kapav trap li koumsa, nou peze, ou trouve li'nn kwi li. La, aster nou met so disik. E disik, li depan zot, zot kontan fer li inpe bien dou, inpe fad, sa li depan zot. Me normalman, enn poudinn, li bizin ase sikre, li bizin ase dou. La, kan nou met so disik, li pou larg inpe delo la. E nou kapav met enn tipe badam ladan. Enn tigit nou garde pou nou garni, enn tipe pistasio osi. Gard enn tigit pou nou garni li taler, epi nou met so elayti. Nou vire. Kan nou met sa disik la, li fer li kwi ankor, plis ankor. Aster nou met so dile ladan. nou tourn, tourn li. La, nou les li enn 4 ou 5 minit ankor, li kwi, li pou sek enn tipe. La, dile la pou bwi, li pou bwi, bwi, li pou sek ladan. E vwala, zot trouve kouma linn sek inpe, linn vinn bien zoli. Aster nou tegn nou dife, linn fini pare. Savedir tou fini kwi ladan. Trouve, linn vinn epe. Linn vinn enn lapat koumsi. Se sa ki nou apel enn poudinn. Hein? E la, nou servi li dan nou bol mintnan. E sa, enn ti deser bien top net. Siper, ou pa pou dir pa kalbas sa. E vwala. La, nou kapav pran ti grin pistasio avek badam. Nou garni li enn tipe. Vwala. E bien fasil. E sa, mo krwar zanfan osi kapav fer sa. Al sey li, ou gout li enn kout. Apre, ou mem pou dir. Pou poudinn kalbas, bann ingredian: 2 tas edmi dile, 2 tas kalbas rape, 1 tas disik, 2 kwiyer abous amann ase, 2 kwiyer abous pistasio ase, 1 kwiyer kafe lapoud layti, 1 kwiyer abous diber. E vwala, nou, kom nou dabitid, lekip Manzon Veg, nou abitie termine avek enn zi. Azordi, nou pe fer enn lasi. Ar ki nou pe fer enn lasi avek tam. E tam, samem ki nou dir dat. Det. La, nou fini anlev so lagrin. Nou ouver li, nou tir so lagrin ladan. Nou met enn tipe tam ladan ki ena, nou ena yaourt mem, epi nou ena disik. Disik la, li opsionel. Si zot ole fer li inpe sikre, zot fer, parski sa tam la mem, li deza ena disik, li deza dou sa. E tam, mo pe konsey bann dimoun toulezour kapav konsom mem omwin trwa tam, manz li. E tam, li bien bon, li pou donn ou boukou lenerzi. Mem bann profet, zot inn donn bann ransegnman, bizin manz tam. Bon, la nou pa tarde, nou kontign avek nou lasi. La mo ena mo yaourt, e biensir mo yaourt, mwa mo'nn fer. Pli tar, kontign swiv emision, mo pou montre zot kouma bizin fer yaourt. La mo met li dan mo, nou met enn tigit mem. Epi nou met so tam ladan. E tam la, nou fini tir so lagrin, nou kapav koup li tipti osi, nou kapav les li, me li pou roule li. La nou blend li. La nou blend li inpe. La aster nou azout lot lasi ladan. Nou azout sa lot yaourt la ladan. E nou kapav azout enn tipe delo osi, enn tipe delo. Vwala. Nou kapav met so disik. E vwala. Aster nou ena glason, nou kapav azout nou glason ladan. E met glason ladan, top mem sa. La nou ferm li bien. Pare top. E zot, si zot inn pare, mo servi zot sa, al gout sa zot mem pou dir. La nou ena nou ti ver li la. Nou servi li dan enn ver. Siper. Vwala. E vwala, sa nou lasi avek tam. Al fer li, al gout li, e zot mem pou dir. E biensir, la mo'nn fer li avek tam, zot kapav fer li ek franbwaz, avek frez, diferan fri zot kapav mete, zot kapav fer li ek papay, ek banann, tou. E selman, al sey fer li, zot bwar li, li gard zot koul, rafresi. Lassi à la date, bann ingredian: 10 dat, 2 tas yaourt, disik. E vwala, nou'nn ariv lafin de nou lemision. Mo espere ki zot inn etidie li, ki zot inn apresie li. Biensir, zot pou kapav fer li, me sey li. E mo pe dir zot Hare Krishna, orevwar, bye bye.